Malawi Today. Ndi Malumba Ngwira kuchoka ku Miji FM Radio. Ndimafuna ndifunse nawo makamapo za an overvalued exchange rate. Zomwe zifana zakuti ndalama yathu ndi ndalama yakunja sizikugwirizana. Pa economy tanza kuti you have suggestion probably kupanga devalue kuti muna ipange equal ndi ndalama ina. Izimene zimapanga lizati ni kamapanga import zinto zimakhala overvalued. So ndimafuna ndipange ndimve kuchoka kwa inuyo kuti what's your suggestion chomwe mufuna chichitike ndi chani pa nkhani ya overvalued exchange rate. Chinthu china mwenapo kuti munthu woziwa za chuma by now aina kuziwa kuti choina kupanga ndi chakuti amuna chotani makamaka ponena kuti ndalama yakunja ipezeke. Suggestion yanu ndi yotani chichitike ndi chani kuti ndalama imene ipezeke anthu akuvutika kuti apange import zinthu for yoti ndalama yakunja palibepo. Komanso mwina assurance mukunena kuti mukalowa mboma muzapanga zoti ndalama imene mwina ngati osada za economy izapezeke mosavuta. Muzapanga motani komanso assurance ndi yotani kuti ndalama imene izapezeka mosavuta mdziko muno. So ndimwe ndiyankhe ifoto mafuso atatu ophatikizana. Mufuna mankha kwapinda alimi akudowa ndi nchesi mafuna ndimvere, so I can do that. Ndimakhala ndikunena kuna kuti chimene chativuta mdziko lino nchona kuti ndondomeko za chuma zimene tikutsatira nzolakwika. I had an exclusive interview. Imene napanga explain the three anchors of any economy. Kuti any economy in the world is anchored by three pillars. One is the fiscal pillar, two is the monetary policy pillar, three is the exchange rate pillar. Kuti zinthu ziyenda bwino, mukhale ndi inflation yotsika, mukhale ndi stable currency, mukhale ndi growing reserves, zinthu zitatuzi zikhale mchimake. Ndi ngati galimoto yanu sili ndi matayala onse full, ina ndilakupha olomufune olmusafune simuyenda. Nde yathuyi ndi ngati galimoto matayala onse dakupha ndi tifuna iyende, sizingatheke kuti iyende iyayi. Simungathe kukhala ndi low inflation, simungathe kukhala ndi stable currency, simungathe kukhala ndi ma reserves ogulira zinthu zakunja, simuzingatheke mpaka namutakonza your fundamentals zimene mwina mukukonze. Ku fiscal ndi mafoto kuzona kuti chimene chimadya ndikuyamwa kwambiri forex dziko la Malawi ndi boma 70% of that expenditure imapita kugula zinthu zakunja. Amakagulira magalimoto akunja aja ma TX, and most importantly amagula chaka ndi mwezi ni mwezi mafuta odula. Boma limagula mafuta ambiri kwambiri chifukwa ali ndi ma PS ambiri ma ministers ambiri amene magalimoto alesa ukandi 500 liters of fuel pa mwezi. Ndi amagula ma fuel aja mafuta ambiri kubayenda dziko lino kwambiri zimene zikugwisa ntchito forex. Komanso amakagula zinthu zina za maofesi zosiyana amayenda locally kuyenda internationally amene aja amene amagwiritsa ntchito kwambiri forex. Komanso akafuna kupanga amene akupeza ma contractors ambiri ndakunja awalipire mu foreign exchange, agule fertilizer, agule mankhwala. Ndi 70% of government expenditure imapita kugulira zakunja. Ndiye mupeza kuti budget yawo ija akuti ngati chaka chino tibwereka 2.4 trillion kwacha domestically. Ndalamayi akubwereka ma pensions, ma savings Malawi ku mabanki amene ali Malawi kwacha. Popanga spending ndalama manager akagulira mafuta galimoto, akagulira ma TX, akuyendera malawasi kunja, akugwisa ntchito zakunja. So akutenga kandalama kamene kapezeka kufoja kochepa kaja konse akamugandira iwo achaboma, konse akamaliza, konse akanyambita, konse akamaliza. Ndi zimene zikuononga forex. Ndi solution yokonza forex ndioni nakuti kodi tingaonetsetse bwanji kuti komenti kupanga forex iku tikupanga as much and be able to get as much. Ndakamba za foja apapa kuti ali mitungu apatsa $1 pamene ma buyers maybe are getting $8. Ndalama zina zikusalira kunja. Tilondoloze kodi tikagulitsa mtedza ndalama zake zonse zikubwera, madola zonse akubwera. Kodi foja iyi ndalama zake zonse zikubwera, tea ndalama zake zonse zikubwera, nanga sugar ndalama zake zonse zikubwera. When I was a governor of the bank ya Malawi
Malawi. We established the price, this transfer pricing. Yoma ngobwelesa ndalama zochepa kusiya zina zose kunja, ili kuti, ili kushuga, ili so tobacco industry. Ma industries onsewa ndalama zao za mbili sisi mabwera zimatsala kunja. Pali nchito tilondoloze kuti timatenga ndalama zonse zibwere kuno ku Malawi. That's number one. Number two, nanga tsopano forex tima gwisa nchito banje ama gwisa nchito kwambiri ndaku Capitol Hill. Can we cut back on their expenditure on forex? How do you do that? Tichepetse tilali ma PS over 70 chakuti ameta agreed at ma TX tukapa some 500 liters of fuel every month. Tichepetse ma PS tikali ma PS mwa 18 oka malinga ndi ministers 18 tilima directors over muna 5000 ametu kwa apatsa ma TX tukapatsa mafuta ambiri pa mwezi uli wonse akupanga consume so much fuel. Tichepetse ma directors my ministers 18, maybe we just need 36 directors. Chepetsa the expenditure ya boma imene mapita pokulira zinthu zakunja mupeza nawo kuti ndalama zimene kupeza zija zapanga balance ndi ndalama zimene kugwisa ntchito as a country. And that to me is a solution that we needed to have done yesterday. Koma if you tili busy kuwononga ndalama zija and we expect kuti the exchange rate payoka igwira ntchito. Tikudziwa timapanga import pachaka so about $3 billion worth of commodities, tukupanga export about $1 billion. Kumano tikapanga zimene zijazo, the gap is filled only by development partners. Lero ma development partners aja ambiri atisiya. Analengeza aku US kuti USAID ayipanga kati ku Malawi. Komanso ambiri aku alengeza kuti malingana ndi nkhondo ya ku Ukraine, they are going to cut back on aid in Africa in order to raise defense spending in their countries. Ndiye maiko ambiri wakusiya kuti tandiza IMF so ndi ajatisiya akulisha ulianu muzonera noka kumene koko ndiye zonse zangoti khalira ifeyo to sort out the problem of the foreign exchange. Sinkhani ya devaluation here. It's not about devaluation because tipana kuti when you are doing devaluation you are chasing the wind. You are chasing the wind. Nena apata panga 25%. Kuti look, mena panga 25% akunena kuti yayi we are trying to sort out the misalignment between the parallel and official. Then let's devalue if anane ya parallel. I said that's the same time now kuti mena apanga devalue pano parallel so izipita ipita patali sisi na chedwe inapita di patali kena kwa atende pange devalue by 44% anapanga so devalue by 40% and I said the same thing. Devalue iwewe ukamathamangitsa mphepo sumu apita patali mphepo imakaye kuthamangabe chifukwa parallel market it's driven ndi mene kodi forex situation ili bwanji in the country muka balance is between the needs and the expenditure fuel ya forex basi makonseka yoka black ndiye kukonza nkhani ya exchange rate ena mafunsa kuti bulize bank governor ndi chifukwa chani within napeza member governor of bank ya Malawi there was 2 weeks of import cover imene naipeza but I was living I left 6 months of import cover muda apanga chani zinthu zimene napanga ile inali kuti panali development partners funds ma projects osiyana and I went after every project ndimakuma nawo every week kuti they can improve absorptive capacity of those projects azigwira ntchito cha mothamanga azigwisa ntchito zimene kufunika project mothamanga so that more dollars can be coming on those projects. Ntapanga wake up there was about $2 billion worth of projects that some of them were just lying without proper implementation. We quickly went after those and within a short space of time with this serious absorption we were able to get a lot of dollars tukulitsa foja tukulitsa nteza zambiri izi madola zake safu mabwera ku Malawi. Can we quickly clearly look at each one of those tikaone kumeti kugulitsa kuja sikubwera zingati tipange follow up all that and then pamene pali ponse ndi project ya boma imene tikuna kuti madola zake mabwerabe from development partners. Can we follow up those particular areas but also close the taps on expenditures? We will make sure that we have dollars that are going to help clear and kupanga clear sikunga chedwe in as I said I was governor
with 2 weeks of import cover, but by December 2017, we had already 3 months of import cover. The kwacha was stable, was not moving far. And I was lucky because I had then the Minister Kudo Gondwe, who managed on the expenditure side. He managed the expenditure side very, very well. We tightened their use of dollars on government expenditure, and they followed up every dollar with every industry that we are working with, as well as followed up every dollar with every development partner. In the process, we're able to balance up and get surpluses within the system. Nanga ifetitapa ngabanji tikalamboma. Actually, if I item the Angolamboma 16 pano, we are going to accelerate all cylinders that I've just explained to make sure that within the shortest time possible, Tsabange create a completely conducive and favorable macroeconomic environment. We are even dreaming and thinking that if we can run a credible, very, very strong fiscal policy stance, fiscal consolidation, if we can seriously and quickly consolidate the fiscus within the first year and the 2 years, where we have tightened expenditure, all these useless things, tabaka cut to the bare bone, we have run with that particular strict fiscal policy that we can follow, and we have sorted out the taps on the monetary, on the exchange rate for 2 years. Low inflation, low interest rates, stable exchange rate, rising reserves, and then we have invested in agriculture and the value addition. We have invested in mine, we have invested in tourism, we have invested in manufacturing. As these sectors are increasing their contribution towards generation of foreign exchange and also creating jobs and wealth among Malawians, we can do what Zambians did, what Kenyans did. Kenyans and Zambians had come to a point of removing as much as 3 zeros to their currency. We are contemplating of removing 2 zeros on our currency. Once we have a proper and credible macroeconomic framework in place that is running smoothly, ziringa the patient ona kuti ali ndi tumors azima cancers member mwake zamusokonekera manena adokotala kuti aitenti ngambe munthu uyu tichose ma cancers ndikusoka munthu yanukhala bwino. That is what you do with an overvalued currency, a useless currency. Yoti nthawi yakamuzu inali 1-to-1 with a dollar and a pound. Lero raichonsa pa 1-to-1 with a pound 1994 tafika nayo 1,700 kwacha official, 5,000 kwacha parallel, and our currency has completely lost value. Utindima 5,000 kwacha umaina uteke chitumba kutoka kule, just a small thing chandalama. Hey, this generation, we have destroyed this country because as the value of the currency is losing its worthiness, mavuto wake ndameta aona wazimzima kwera chitukusima kalako andamavutika. So as in economic revolution, we are saying kuna kudayutia mtukuti for disinde zigoli tizachose maziro awiraja, bring back the lost value of the currency. Once we do that, you see the kind of economy that's going to be there. You can learn from Zambia, you can learn from Kenya, how they did it. We can do it. Tinapuzira maskulo fanana, ubekula tundo fanana, and we know how to operate that the currency binasokonekera. Tizaipa operate zaitu mzakufiyeta kuikonza so that the economy can be better. Better Malawi for everybody else. So the shame of this generation, imeta unonga kwacha, sisiga kamos days, we can restore it back. Kwa na atu azakaleso, ndiye better the functional economy the way we found it during Kamo's time. My name is Mshindi Meki from Nation Publications Limited. I was interested in what you said earlier. Someone dying, you only identified this person as Amek. I'm sure the public out there mwina so ina anaka kuondwa pana kakhala wina wachibale kapena oyandika hapo pankani mene. Thank you. Thank you so much for that question. I will simply share you the clip that I had yesterday. Yamuntu amana panga report to me ndiye alionse binafuna fufuza clip yo muntu ya amuona akulankhula zimenezo and akhoza kukafufuza za Lamek yo and who also apanga na collaborate za Lamek, but we will share you my amigo will share you the clip in which I got that story.
Thank you so much. Pomaliza penipeni tokoze amalawi onse kupyolera mwa inu atulankhani chifukwa cha nkhani imene tinayibweretsa madzulo ano, nkhani yokhudzana ndi madandaulo a Malawi ochokera ku Kasungu, Dowa, Ntchisi ndi madera ena amene akudandaula nkhani ya mitengo ya fodya kuti akumagula fertilizer modula, zipangizo za ulimi modula, koma chonsecho fodya akugula pa mtengo otsika kwambiri and anthu akudandaula kwambiri. We have recordings za kudandaula kwawo. Ndachita nawo mwaidzulo, ndapita musika umenewu and anandiuza za kudandaula kwawo. Ndapereka maganizo amene zinthu zitingathe kuzikonzera komanso kupereka chiyembekezo kwa Amalawi onse. Kuna kuti ife UTM tikalamboma pa 16 September pano, mavuto onsewo amene alimi afodya akumana ndi alimena onse tidzathana nawo. Tidzaonetsetsa kuti nkhani ya fertilizer tayiwunika bwino, fertilizer ali pa mitengo yabwino. Tidzaonetsetsa kuti alimi akugulidwa zinthu zawo pa mtengo wabwino. Tidzaonetsetsanso nawo kuti pa zimene zingathe kukonzedwa kumayiko nkuno zikonzedwe ndi cholinga choti tingathe kupanga add value zipindulire Amalawi. Dziko lino likufunika kuti tilikonze pa chuma chake chasokonekera. Chimodzi mwa njira zokonzera chuma cha dziko lino ndi chowunikanso ulimi wa fodya ukuyenda bwanji, tingathandize bwanji kuti ulimi ukhale wabwino pite patsogolo. Zikomo kwambiri Amalawi nonse chifukwa chotenga nthawi yanu kundimvera madzulo ano. I thank you so much for your attention. May God bless our country. Thank you. Ndi momwe tatsirizira kuno